meitsje altyd blier. Tomke mei dyn krullend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Nei de feestwinkel. Kom Tomke en Jannejoe, gean mei nei de feestwinkel om ferklaaiersklean út te sykjen. Noch twa nachtjes sliepe, dan fiert juf Klaske har jierdei. En alle bern mei dan ferklaaid op it pjutteboartersplak komme. Jannejoe en Tomke ek. Mei ik brânwacht wêze, Kornelia? No, we sille sjen Tomke. En do Jannejoe, wat wolsto wurde? Prinsesse mei in kroan op holle en ik in Ik wol hele ek mei jonge nei de vest. feestwinkel. No, doe dan mar. Mar do hoechst dy net te ferklaaien, Romke. Do hast sa'n moai brún feltsje. Nei in skoftke komme se by de feestwinkel. Se sjogge har de eagen út. Oh, wat in slingers, feesthoeden, petsjes, maskers en ferklaaiersklean. Dat hûntsje moat mar efkes yn dit hoekje sitte, neist de ferklaaierskiste. En braaf wêze, hear. Romke jout him del. Kornelia siket tusken de ferklaaiersklean. Se hellet in lange jurk út it rek. Oh, Kornelia, in prinsessejurk, dy wol ik ha. Sjoch, ek in kroantsje. Oh, pas him earst mar efkes oan, Jannejoe. Yes. Jannejoe ferdwynt yn in hokje mei in gerdyn derfoar. Nei in skoftke giet it gerdyn iepen en dêr stiet in prachtige prinsesse. Jannejoe draait foar de spegel hinne wer. Oh, wat moai. Kom mar, Tomke. Foar dy haw ik in brânwachtpak mei in echte helm en in spuit. No, kom mar, Tomke. Oh, ja. Romke ferfeelt him. Nijsgjirrich rint er in eintsje de winkel yn. Wat is dit? Allegear hier. Wêr soe dat op moatte? Op myn sturt? Ik wit it al. Under myn noas. Hy plakt de snor ûnder de snút. Oei, dat kribelet wol in bytsje. En, en, en wat is dit? Dat liket wol in reade appel. In appel mei in gat deryn. Dit is gjin appel. Wat is it dan? Ynienen wit er wat. Ik triuw de snút troch it gat. Oh, dat past moai. No, no moat ik noch wat op 'e holle. Ah, dêr sjoch ik al wat. Yn in bak leit in prúk mei reade kroltsjes. Hy set de reade prúk oer de earen. Hoe soe ik derút sjen? Oh, wacht efkes. Efkes yn 'e spegel sjen. Romke rint nei de spegel. Hy sjocht deryn en hy falt hast om fan de skrik. Help, help, wat is dat? Wat bin ik net? Dat is in raar ding, mar mei mar eat hier. Ai, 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 ai. Tomke, Kornelia, Jannejoe en de baas fan de winkel drave nei Romke ta. Oh Romke, dat hast dy ek ferkleed. Do bist gjin raar ding, Romke. Oh, do sjochst der prachtich út, hear. Echt wier? Echt wier, echt wier. Hé, wachtsje! Ik ha noch in moaie rútsjejas foar dy, Romke. En in grutte strik. No, dan bist echt in clown. Mar de snor moat wol fuort. Sa. No, no binne jim mei syn trijen in hiel moai stel. Ja! Pak alles mar yn, menear fan de feestwinkel. Wy binne klear foar it feest. It is safier. Hjoed is it feest fan juf Klaske. Tomke is ferklaaid as brânwachtman. Jannejoe hat de prachtige prinsessejurk oan. En Romke? Dy is ferklaaid as clown. Hy giet stikem mei nei it feest. Kornelia bringt se nei it pjutteboartersplak. No, doeg! Hoi! Oh, jonges. Oh, oh, wat bin jim moai ferklaaid, sis. No, no, sykje mar gau in stuoltsje yn de rûnte. Juf Klaske hat neat yn 'e gaten, Tomke. Se tinkt dat ik in echte clown bin. No, no bin ik ek by it feest. Krije we hast wat lekkers? Earst moatte we foar. Juf Klaske giet op 'e grutte stoel sitten mei de feesthoed op. O, wat bisto moai, Janna Joe. En Tomke, Tomke liket wol in echte brânwachtman. En, en dy clown dy fyn ik ek hiel moai mei dy reade snút. No, um, sille we dan mar in jierdeisferske sjonge? Ja, ja! Ien, twa, telt juf Klaske. Trije. En dan begjinne se allegear te sjongen. Der is der in jierdei, hoera, hoera. At kan je we sjen Earst docht Romke net mei, mar dan sjongt er lûd. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. No, wacht even, stil efkes, bern. Ik, ik hear wat hiel geks. Ik, no, ik, ik hear fan woef, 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 waf, waf en sa. Wat docht dat? Dat docht hy. No, hear. No, dat, dat is in nuver bandsje. Mei, mei fjouwer brune poatsjes. En, hè, en wat, wat sit der ûnder dy reade prúk? Twa brune earkes? En, en wat sit der ûnder dy reade bal? In hûnesnút. Oh, dit is gjin bandsje. Dit is Romke. Hy woe ek sa graach nei it juf. Oh, no, wat sizze jim bern? Mei Romke fan 'e moarn by ús bliuwe? Ja! Ja, roppe alle bern. En Romke is sa bliid. Mar de reade noas docht er net wer op 'e snút. Sa kin hy better fan de feesttaart happe. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.